Halo semua sahabatku, ketemu lagi dengan saya di channel Langit TV ya. Oke, di video ini kita akan berbagi kode name lagi ya, yaitu kode name Sound Candlepot Hino Bumel Cirebon. Oke, buat sahabat yang baru bergabung jangan lupa like, komen, dan subscribe. Begitu juga tekan tanda loncengnya. Oke. Oke, kita lanjut saja. Seperti apa sound kanilpotnya? Setetar. Rem tangan. Exhaust attract. Rem kaki. Exhaust gas. Mahal banget ya. Klekson 1. Klekson 2. 3. Klekson setir. Oke, buat sahabat yang mau ganti klaksonnya, cek saja di video sebelumnya ya. Kita lanjut jalan. Seperti apa eksis suara knalpotnya ya. Ini ada kerket-kerketnya, oke. Enak suaranya.
Oke sahabatku, itulah tadi suara sound telepon Bumel ya. Oke, buat sahabat yang baru bergabung, saya ucapkan selamat bergabung ya. Buat sahabat yang selalu setia di channel ini, saya ucapkan terima kasih sebesar-besarnya dan semoga sehat selalu. Oke, sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya. Terima kasih semuanya, sampai jumpa lagi.